Para maribayan ang mga raot asin paghuna kan kadaklan dai na mapapakinabangan pang kwarta, kasubagong aga nasa sarong dakulang mall syudad ni Legazpi, ang personahes kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP para sa indang piso caravan. Imbitado sa nasabing aktibidad ang siyam na bangko sa syudad. Si Gemma kan Kamalig Bank saro sa mga nag-a-assistir sa caravan. Sabi niya, sarong orgulyo sa inda na makabali sa aktibidad asin makapagtoong serbisyo sa mga kapwa albayano. Ang mga na-encounter me more on mga mutilated bills pa lang. So mga sobrang lulumaon na. Tapos siguro naman din may mga scotch tape. So far pa po kaming na-receive ng mga coins. Sigun sa Bank Officer 5 kan BSP Southern Luzon na si Keith Edward Hidalgo, pigkukonsiderar na unfit ang kwarta kung labi na ang pagkagumos, kupas ang imprenta o kaya may mancha. Mutilated naman ang kwarta kung inian may gisi na, may loho, may nginatngatanin hayop o raot na. Ang mga siring na kwarta, pwedeng ribayan sa nasambit na caravan. We are lucky kasi yaon mo niyan ang mga partners ta from the Albay Bankers, yaon man po ang BSP, para BSP Legazpi branch para po examine and tayan. Take this opportunity. It's not every day na yaon po sa mga arog kaning establishment ang BSP at mga bangko. Take the opportunity. Come, bitbiton nindo yan, dawa pirang sako pa yan, dawa pirang plastic pa yan. Let's see on how you could appreciate na ini pala mga kasaraditan na niyo mga barya-barya, dakol pa pala na madudumanan. Inian primerong piso caravan na pigkondisir sa Albay. Sigun kay Hidalgo, apwera sa piso caravan, may account opening activity man na pigu-opresir sa aktibidad para sa mga maawot magbukas ng e-wallet account katuwangan sa indang financial service provider. May financial learning session man na piggibo para sa mga maawot na magkaigwanin dugang nakaaraman dapit sa kwarta. Magayon kayan, you could also ask the banks, ano pa yung others aside from this that we are offering? Baka gusto man nila maghapot kung ano mga products and services kaning mga bangko niyan. So it is also an opportunity for them to ask also to the banks. Ngunya na aldaw kan magpunan piso caravan, asin madurar sundo 21. Bukas inipon alas 8 nin aga, sundo alas 4 nin hapon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.